Электросамокаттӕ, гироскутертӕ банымадтой хӕдцӕугӕ фӕрӕзтыл. Сӕ тыхы бацыдысты закъонмӕ ивддзинӕдтӕ. Уыимӕ ма электросамокаты уӕз 35 килограмм фылдӕр хъуамӕ ма уа. Тротуарты фылдӕр бартӕ ис фистӕгдзӕуджытӕн. Фӕндаджы сӕрты та ахӕм фӕрӕзты шофыртӕ хъуамӕ ахизой фистӕгӕй. Цӕуын та сӕ бон у велосипедты фӕндӕгтыл, ома фӕндаджы рахиз фарс. Хӕдцӕугӕ фӕрӕзты шофыртыл хъуамӕ цӕуа 14 азӕй фылдӕр, ӕххӕст кӕной 60 километры тагъдад. Нарушение дорожного движения водителями электросамокатов будет применяться санкции в соответствии с частью 2 и 3 статьи 12.29 Кодекса об административных правонарушениях Российской Федерации, а также статьей 12.30 Кодекса об административных правонарушениях Российской Федерации. Они будут обращены к категории «иные участники дорожного движения», и санкции будут достигать до 1500 рублей.